Assalamualaikum Paternity. Jangan lupo like dan subscribe channel Nagari Kito, YPTC Media. Wassalam. Alhamdulillah, hari ko YPTC meliput acara baralek anak urang Caniago dari Mancuang. Datuak ni sia? Datuak ni. Kaum dari Datuak, kaum dari Datuak, Datuak Kampuang Nan Panjang. Jadi, dunsanak-dunsanak kito hadir hari ko di gedung Grand, apa namanya tu? Grand Mayang Hotel. Mudah-mudahan di lain waktu kito basobok. Dan jangan lupa saksikan nanti di YouTube YPTC Media dan tetap ikuti media satu-satunya YouTube di Padang Tarap. Jadi, untuk itu kami cukupkan sekian. Sampai ketemu di vlog berikut dari Yayasan Padang Tarap Center. Tetap semangat, bia saketek lai mailiah. Wassalam. Oke, alhamdulillah kita berada di, ko nan baralek urang Caniago apo urang Jambak? Jambak. Urang Jambak. Tu Datuak Marinding ya? Caliak saketek, salam. Nanti jangan lupa masuk di YPTC Media. Katek sia ko? Dan kakak Datuak Lano. Ko? Urang Koto Mancuang. Kalau iko? Ka Manindia lah nan pado iyo. Jorong Tangah. Kalau ko minantu ko? Minantu. Dah Sultan Sati. Diambiak video urang-urang ko, bekonyo awak untuak anu, untuak video di YPTC Media kan. Alhamdulillah, basobok jo Wan Datuak Lano Batuah. Waalaikumsalam. Ko untuak media kito, Wan. Ko urang rumah baliau, adiak awak. Main-main je lah kalau baliau dulu. Jadi tu sia tu? Oh, Ibu Polwan. Polwan di ma? Ko Mancuang, Mancuang di ma? Padang Tarok. Padang Tarok, samo apo Padang Tarok juo. Etek? Di ma Mancuang? Anak Haji Marina Lapau. Caniago, ya, ya. Caniago, Caniago, Caniago. Caniago, ya. Titian dak? Oh, Gobah. Apak awak kan Caniago Titian, Maidin. Ajo. Iyo. Anak Mantari Kaltek. Jadi, Tek. Nanti tonton di anu ya, di YPTC Media. YouTube udah monetisasi kok. Walaupun baru $1 penghasilannya. Grup Caniago. Awak anu lai, menghadiri alek urang Caniago. Di YPTC nanti. Hati-hati, Tek. Selamat di tujuan, ya. Baru tibo? Baru tibo, baru. Nah, jangan kembali, ya. Oh, gitu. Ayolah, kalau gitu kami masuk ke dalam. Bilo ado wakatu baliak, terima kasih. Jadi kita menghadiri acara aleknyo urang Caniago. Mancuang. Jadi, apo tuan sia motor ko? Hah? Iyo, asku. Salah lah, jangan. Oh, basobok jo dunsanak dari Mancuang tadi. Ini dari Mancuang, ya? Nan alek kan urang Caniago, nak? Bukan Jambak, kan? Bukan Jambak, ya, berarti dia dari Mansaf, ya? Ndak ado nampak basobok. Ini ado basobok. Yang awak Padang Tarok. Ha, jadi, Wan, sia, Wan? Ambo apak nan baliak kini ko. Apak nan baliak kini ko? Iyo. Ko beko masuak ka media awak ko. Ko untuak media awak ko. Media YPTC Media. Mamak Dejaka. Kalau dah? Oke. Iko Wan awak kan? Wan sia kah? Sia, Wan? Awak lagi mampagarak. Kadang kan, patang ko sempat lo aktif lah PRC kan, Pataruhan Community kan. Aku mamak gitu. Ayo lupo aku mah. Sia, Wan? Mak Bian nan di Padang. Mak Bian nan di Padang. Ko? Wan Datuak ko? Wan Datuak Asa Mancuang. Wan Caniago? Hah? Wan Caniago? Jambak, ya. Mamastikan, Wan. Kalau Wan ko, ko pemain sandiwara lama ko. Hah? Iyo, batua, Wan. Sakik kami mudo-mudo sandiwara. Batua. Ustaz, lai sehat? Alhamdulillah. Nah, namo tu sabananyo lah buliah tahu urang beko anu nonton di YouTube ko. Datuak Bandaro Batuah. Datuak Bandaro Batuah. Hah? Jambak. Ondeh, bakurang urang Jambak wak ni, wah. Ah, ko anak kamanakan dari Mancuang yang hadir. Nah. Wah, itu. Bah. Edo. Iko yang baralek. Dah. Anak Nah, jadi. Yang lagi dulu. Satu, dua, tiga. Kita berikan yang jatah. Satu, dua, tiga. Jatah. Oke, terima kasih. Iya, tentunya kepada Bapak Ibu tetamu undangan jemputan semua. Nah, lai basobok. Dewan Pembina YPTC dan Nyonya. Nyonya tu raso-raso kenal. Dari sampiang, di sampiang Nyonya tu, lain raso-raso kenal. Tepat berada di depan panggung Volta Entertainment tentunya. Kepada Bapak Ibu yang nantinya ingin berfoto bersama dengan menggunakan handphone pribadi, ada beserta keluarga. Jadi, namo sia, namo? Adi. Adi, suku apo? Sudah. Tinggal di mana, di Pakan? Tetangga. Tetangga, kan? Ah, iya. Sah, sah. Ah, konyo. Udah sah. Nyonyonya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sanak sadonyo. Ah, alhamdulillah, kami. Berarti ko nan baralek anak urang Caniago, ya? Caniago. Caniago, ya. Oke, nah, terima kasih banyak. Ko vlog beko masuak ka YPTC Media. Di YouTube kan. Selamat kamanakan. Selamat ya. Terima kasih, Di. Terima kasih, dah. Jago, yo. Jago, yo.